Yn y fideo yma, defnyddiwn Python mwyn cynnal efelychiad o system ciwio. Dychmygwch y ciw canlynol. Mae le i nifer o gwsmeriaid aros ar gyfer gwasanaeth yn y ciw, ac mae un gweinydd sy'n medru gweini un person ar y pryd. Pan mae cwsmer yn cyrraedd, os nad oes rhywun gyda'r gweinydd, gall y cwsmer yna dechrau ei wasanaeth yn syth. Os yw cwsmer arall yn cyrraedd, tra bod cwsmer cyntaf yn derbyn ei wasanaeth, rhaid iddyn nhw aros yn y ciw nes bod y gweinydd yn dod yn rhydd. Ac mae'n debyg os oes cwsmer arall yn cyrraedd, rhaid iddyn nhw ymuno â'r ciw ac aros i trw. Pan mae'r cwsmer cyntaf yn gorffen ei gwasanaeth, maent yn gadael y system, yna mae'r cwsmer ar ben y ciw yn dechrau ei wasanaeth gyda'r gweinydd a mae pawb arall yn symud ymlaen yn y ciw. Mae'r patrwm yma yn parhau fel y byddwn yn disgwyl. Os hoffwn efelychu'r system yma mwyn disgrifio ystadegau fel amser aros cymedrig y system, rhaid i ni dybio cwbl o bethau am y system. Yn y maes theori ciwio, y ddau ragdybiad mwyaf cyffredin yw bod yr amser rhwng unrhyw ddau cwsmer yn cyrraedd y system wedi samplu o dystryniad esbonydol parametr lambda, a bod yr amser mae cwsmer yn gwario yn derbyn y gwasanaeth hefyd wedi samplu o dystryniad esbonydol gyda parametr o mu. Mae hwn yn golygu bod rhan fwyaf o'r amseroedd a samplwyd yn agos iawn i 0, a mae'n anghyffredin iawn samplu amser mawr. Y gwerth cymedrig a samplwyd ar gyfer amseroedd rhwng cwsmeriaid yn cyrraedd yw 1 dros lambda, a'r gwerth cymedrig a samplwyd ar gyfer amser gwasanaeth yw 1 dros mu. Gallwn recordio'r holl gweithgaredd y system mewn tabl, ond yn samplio'r ddau dystryniad yma. Os yw'r cwsmer cyrraedd yn cyrraedd y system ar amser o 0.3, a bydd ganddyn amser gwasanaeth o 0.5 yna, dos neb yn y system ar hyn o bryd, byddai'n dechrau ei wasanaeth yn syth gyda dim amser aros, ac byddai'n gadael am amser 0.8. Nawr mae'r ail gwsmer yn cyrraedd ar amser 0.5, a bydd ei wasanaeth yn pario am 0.2 uned amser. Ond oherwydd bod y gwsmer cyntaf yn derbyn gwasanaeth hyd at amser o 0.8, ni fydd cwsmer 2 yn dechrau ei wasanaeth nes hynny. Bydd y cwsmer yna wedi aros am 0.3 uned amser ac yn gadael am amser o 1.0. Yn debyg nawr am cwsmer 3 sy'n cyrraedd ar amser o 1.2, ac nawr yn gallu dechrau gwasanaeth yn syth gan bod y ddau cwsmer wedi gadael yn barod. Gallwn ni barhau i lenwi'r tabl nes bod nifer penodol o gwsmeriaid wedi cyrraedd, sef 1000. Nawr mae gennym digon o wybodaeth i allu disgrifio'r system. Enghraifft, gallwn ffeindio yr amser aros cymedrig drwy gymryd cymedr y pumed colofn. Byddwn nawr yn mynd i edrych ar defnyddio Python i efelychu system ciwio a ffeindio ei amser aros cymedrig. Pan rydyn yn siarad am amser aros cymedrig, byddwn nhw'n siarad am amser aros disgwyliedig mewn system sydd mewn equilibrium. Hynny yw, system sydd wedi bod yn rhedeg am amser hir a does dim llawer o newid mewn cyflwr yn digwydd. I fesur hwn, byddwn ni'n anwybyddu'r system am gyfnod amser ar y dechrau, gan fod y system yn dechrau o cyflwr gwag ymhell o'r equilibrium. Rydyn ni'n galw'r amser yma yn amser cynhesu. Y peth gyntaf rhaid i ni wneud yw mewnforio'r llyfrgell random mwyn gallu samplu amseroedd parhad gwasanaeth ac amseroedd dyfodi. Gadewch i ni ddiffinio'r cyfradd dyfodi lambda am 5. A'r cyfradd gwasanaeth mu yn 12. Nawr dechreuwn yr efelychiad, sef adeiladu'r tabl blaenorol yn ddynamig gyda Python. Dechreuwn drwy gosod hedyn ar gyfer llif o haprifau mwyn sicrhau yr un canlyniad bob tro, felly random.seed yn 1. Nesaf rydyn ni eisiau cadw trac ar holl amseroedd aros y cwsmeriaid, felly cadw'n ni nhw mewn rhestr. Amseroedd aros yn hafal i rhestr gwag. Dechreuwn ni gyda amser presennol o dim,
Machwn ni amser cynhesu o 50. Wrth adeiladu'r tabl, defnyddiwn y colofn amser gadael i gyfrifo dechrau gwasanaeth y cwsmer nesaf. Ond y gwerth diwethaf defnyddiwn bob tro, felly dim ond y gwerth diwethaf sydd rhaid i Python i gofio. Galwn ni'r gwerth hwn yn amser gadael blaenorol a'i osod yn ddim i ddechrau. Nawr i ddechrau'r efelychiad. Byddwn ni'n efelychu'r system nes bod y 1000 cwsmer cyntaf wedi cyrraedd. A samplwn amser cyrraedd y cwsmer nesaf. Mae hwn yn samplu rhif o'r dosraniad esbonyddol gyda parametr lambda. A samplwn y parhad gwasanaeth ar gyfer y cwsmer yna. Yn defnyddio'r un ffwythiant. Nawr rhaid i ni weithio mas pryd mae'r cwsmer yn dechrau ei wasanaeth. Cofiwch os yw'r cwsmer blaenorol wedi gadael yna gall y cwsmer ddechrau ei gwasanaeth yn syth. Ond os na, rhaid i'r cwsmer aros nes bod y cwsmer blaenorol wedi gadael. Felly mae amser dechrau gwasanaeth yn hafal i Dyma'n union be mae'r llinell yma yn ei wneud. Nawr gallwn ni weithio ei amser aros, lle mae amser aros. Hynny yw ei amser dechrau gwasanaeth. Tynnu amser cyrraedd, neu'r amser presennol. Yn ola, rhaid diweddaru ar amser gadael blaenorol. Trwy osod hwn fel amser gadael y cwsmer yma, sef ei amser dechrau gwasanaeth. Adio parhad gwasanaeth. Nawr dyma'r efelychiad wedi ei ysgrifennu, ond hoffwn i gadw trac o'r holl amseroedd aros, felly os yw'r amser cynhesu wedi dod i ben, ychwanegwn amser aros y cwsmer yma i restr o amseroedd aros. Nod hwn oedd ffeindio'r amser aros cymhedrig, felly gallwn ni ffeindio hwnna fel hyn. A rydyn ni'n cael amser aros cymhedrig o 0.056. Ond sut ydyn ni'n gwybod bod hyn yn mathemategol gywir? Wel, gallwn ni ddilysu'r efelychiad drwy gymharu canlyniadau gyda rhai disgwyliedig. Mae'r maes mathemategol theori cywio yn rhoi fformula i ni ganfod amser aros disgwyliedig y system yma.
Felly, gawn ysgrifennu'r fformwla yma fel ffwythiant Python a'i ddefnyddio gyda'r gwerthod lambda a mu i ni gymharu. Gwelan fod amser aros disgwyliedig o 0.59 sy'n agos iawn i ganlyniadau'r efelychiad. Cofiwch bod yr cod yma yn efelychu dim ond un rhediad o'r system, a gall fod rhediad yma'n dangos ymddygiad eithafol. Fel arfer, byddwn ni'n rhedeg nifer fawr o efelychiadau gyda gwahanol hadau llif haprifau, a cymryd canlyniadau cymetrig o'r rhain, mwyn ddod dros unrhyw ymddygiad eithafol neu ffliwg. Felly, yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar beth yw system ciwio, rydyn ni wedi defnyddio Python wedyn i greu efelychiad, a rydyn ni wedi ffeindio allan beth yw amser aros disgwyliedig gan ddefnyddio'r efelychiad a gan ddefnyddio fformwla mathemategol o maes theori ciwio i wirio ein ateb.